directors, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Rit, Rick and Lit Laksamana, Ellie and Lady Carlos, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Jess and Agnes Sarmiento, Ronald Levy Clarice Tolentino, Alexander and Resili, Arnold and Joscora Luge, Luge family, Dunca family, Mayor Diman Datu, Councilor Jude Edward Datu, Captain John Edward Datu, Singh and Maun family, Ramil Bognot, Romel and Cherry Rose Vital, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Aurelio and Rowena Escoto, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Nelson Drug Store, Marie Julie and Rose Singyan, Billy, Ruchi, Brian Boy Singyan, Sweet Avenue Food Services, Lourdes Escoto, Lourdes and Sunny Pamintuan, Canberra Rencarelang Pamilya. Paraking Wedding Anniversary Dari, Jeff and Perla. Makapasubaling kayadwanan dari, Mr. and Mrs. Aris Gamboa, Aster and Remy Dizon, Arsian Gail Malig Garcia, Christopher Velasquez, at Jameline Laporteza. Paraking masampat apamaglakbe dari, Mr. and Mrs. Alex and Rona Reyes, king malagwang kapaldanan ng Delphine Velasquez, para king alanggang kapainawan di sablang kaladwa lalong-lalo na di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, kindet anniversary dari Josea Chenil M. Ortega, Francisca Pineda, Milagros, at Rustico Paras. Makanyan mo naman, Yedi Cantor Gomez, Eufemia, Leonardo Sr., Socorro, Loren, Remedios, Jesus, Robert, Alan, Leticia, Agildo, Estela, Jose, Rafaela, Cherico, Abigail, Christian Nathaniel, Honorato, Alberto, Horacio, Jose, Carmelita, Adelina, Senen, Efren, Joey, Justino, Gloria, Ernesto, Mercy at Romel. Mapilan pong paganaka, ban maging makabaldugan at solemne pamakiyagom tamo at pamakisan metong kaniting kapanyamban. Aktibong makyabe karindalit ang puan pamagkanta at masikan makibat karimpakibatan king misa. Iwasan ang makipagkwento o gagawang nanumang makadistract karing sisimba at papanatilyan tamo po in solemning paligid at ambience of prayer. Potang konsekrasyon at ning kapupos ning kordero, nung eta mo po magsilbing siklod, manatili tamo pong makatalakad. At ning makinabang tamo, isubo tayo pong agad in konsagradong ostya, bayo gumulot kimpidudungutan ning ministrong Mamie Komunyon. Dakal pong salamat.
Atyuta nangeni, king kalimang aldo ning simbambengi. Anting kapagsadyang kimpaskong pangabait ning Ginoo. Anting balayan amanaya king Ginoo, makyabeta mo po kindalit pamkulat. Makatipon tamo anting metong a pamilya. Kinlagyo ning igpa, ampon ning anak, ampon ning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ampon kapayapan, ibat king Dios sa igpata mo, mantabe sana kaya kayungan. At keka antimorin. Kalimang aldo, yapin ning pamamalita, ning anghel, king Indong Birhen Maria, ing pamakitang wana na king tangka ng kaligtasan ng Diyos para king tao. Ingindong birhen niya yung pialimbawanan tamo ng legwan. Malaguya, huling flawless siya. Malaguya, uling matapang niya. Malaguya, uling masikan niya. Uiti, ing tunel legwan. Ing legwan amanyad sad king Pasko. Ing legwan aminyal ba king mumunang Pasko. Nya batang maging karapat dapat makisulo kindulang ning Ginoo. Magmasusi kareting misteryo. Si Shantala ring agawatang kasalanan. Anyawaran taming lunos at pakalulo ning kaya katamang Diyos. Mit mong kapakumbaban, nga tamon sumisi. Aminan ko.
Kin Diyos, Ama pamakalulo, at ke kayo kapatad, ing mi kasala kumbina, kim pamisip, pamangamano, ang pamanyapat king marok, at kim pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinita ipanigapo ko kang man, amariyang kapilan mang birhen, karisablang angel ampon banal, at ke kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko kin Diyos, aginuta mo. Ing Diyos sa mayupayan totoo pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, kimbye alanangga. Amen. Manalangin tam. O Diyos sa igpami, ing kalinis-linisan a birhen,
tinggap ne ing pasabing amano mo. Ibat king pamamalita ning anghel at meging pakasautan ne ning kadyosan mo. At mikat nuanya king sala ning banala espiritu. Atolaran miya sana ing nuana birhen king mapakumbaba ng kapamintuan king kaburian mo. Itiaduan mi keka o Diyos, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo, ang mabibiyam pon magari kambe mo king kametungan ning banala espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat king libro ning propeta Isayas. Minsan pang migsalita yung Ginoo kang akas at ngana. Mawad kang metong waga king Ginong Diyos mo. Maging iti wagaya mang manibatan king kalalamlalaman ng Sheol. O manibatan yaman king kamatas-matasan abanwa. Ali, eko manyad meto nga waga king Ginoo nga nang mekibat akas. Keburing panyubukan ning Ginoo. Kanita nga nang tinuglong Isayas. Makirandam kayo, ikayong palipi ng Aring David. Pa makagyuke kayo ing panyubukan nyo la kapibabatan deng tao. Pati pa naman ing kapibabatanan ng Diyos ko, panyubukan buriyula. Ing Ginoo mismo, ulinita, di na kayong metong nga waga. Ing waga, antiya keni. Ing metong nga birhen, kagliya, at elambat, ibayit na ing metong anak, alalaki, ayaw sana, king lagyong Emmanuel. Ing amano ning Ginoo. Dalit apakibat. Pabalaus na niyang lungub ing aring maligaya, ya ing Ginong lubos mayupaya. Pabalaos na niyang lungob ing aring maligaya, iya ing Ginong lubos mayupaya. Ing Ginoo bandine ning labwad at ing sablang atsukeya. Bandine ing kabilugan na yato at ding sablang manuknangan kaniti. Yay mibili kareng pundasyon na king busal na ning dayat malat. Pekatigit ne talakad king libutad ning danuman. Pabalaos na niyang lungob ing aring maligaya, iya ing Ginong lubos mayupaya. Nino nga ting matulid mukyat king bundok na ning Ginoo. Nino yung makimatulid talakad, kilub ni ng santuaryo na. Yapin itang ating malinis sa gamat, itang makimalinis sa puso, at mag-imbot kareng bage ayalang kapakanan. Pabalaos na niyang lungob ing aring maligaya, iya ing Ginong lubos mayupaya. Yay ingating tanggap king bendisyon na ning Ginoo, at tanggap ablas king Diyos at talapagligtas na. Makanyan lapin den taong kaya magdulap king harapan mo, o Diyos ng Jacob. Pabalaos na niyang lungob ing aring maligaya, iya ing Ginong lubos mayupaya. Ngini po misindyan niya ing kandila ning Adbiento. Talakad tamo po.
Parangalan tayo, ing mayap a balita. Ing Ginoo mantabay ake kayungan. At keka antimorin, Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. ligaya keka, o Ginoo. Inyang kanam na ng Isabel, tibura ning Dios ing Anghel Gabriel, king meto nga balen ning Galilea, amilag yuan Nazaret, king meto nga birhen ang makatangunang maging asawa ning meto nga lalaking milag yuan Jose, metong apalipi ning aring David, ating lagyuna ning birhen Maria. Karas ning anghel, sinabi na kaya, tumula ka, ikang kitmuan, grasya, ing Ginoo at ka. Misdan niyang emunanoy Maria, inyang dimdam na ing amanong antikaniti, at isip-isipan na nung nano kaya ing kabaldugan iting pamamuge. Dapot sinabi na kaya ning anghel, Maria, katatakot, uling kalugod-lugod ka, king mata ning Dios. Lawan mo, kagli ka, at ibait me ing meto ngayon na kalalaki, at ing ipamalagyo mo kaya Jesus. Maging maulaya at mayaw siyang anak ning kakatas-katasan. Ibiene kaya ning Ginong Dios ing trono ng David apipumpuna na, mag-ariya king balenang Jacob kapilanman, ing pamag-ari na alang kapupusan. Kitang ng Maria king anghel, makananong mapalyaring iti, ngening ako metong kong birhen. May kibat ya kaya ing anghel, ing banala espiritu ti paya keka, at ing upaya ning kakatas-katasan dilunga na ka, inya ing anak amibait keka, banalya, at mayaw siyang anak ning Dios. Lawan mo, ing kamag-anak mong Isabel, busal ning Ketwana, pengagli niya naman ing meto ngayon na kalalaki, kanam na ng bulan ngeni, lipat ning sasabyan da rin tao king baugya, pablasang para king Dios, alang imposible. Sinabi ng Maria, metong kong alipan ning Ginoo, marapat kabud kanako, antimo ingging kasmong amano. Kay bat nanita, likwane ning anghel. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Maya pa bengi po, kaya kayungan.
Apit na tani, simbambengi, may kalimata ng Aldo. Kalimang Aldo, yapin ning pamamalita ning Anghel, King Birhen Maria. Misan king bus, ating sinageme ito nga babay, kalukluk na, makabusangot ya. Hingkay, kitnanin, isiping na, ate, ba't ganyan naman ang itsura nyo? Mukha kayong banas na banas. Nga na. Nga na ning babay, sino ba namang hindi mababanas? Yung driver natin, binastos ako. Sabi niya, napakapangit daw ng anak ko. Ha? Hinayaan mo sabihin niya sa iyo yun? Ay, akin na. Alagaan ko muna yung alaga mong matchin. Balikan mo yung driver. Nga na. Nung pumetong kang ima, sinabi da keka, sura na naman yung anak mo. Nang panandaman nyo, ka makigunutan, ka makipate, natural. Potang sinabi dang sura na ning anak mo, anti na sinabi keka, katsura mo. Siyempre, kanino na mo ako yung itsura na. Nung keka, kantatang na. Potang sinabi da namang, santing na, kalago na ning anak mo. Antida namong keka mo naman sinabi ita. Uling ing natural, ing naturalesa, magmanay ing anak, kingima o kintatang. Pero makanyan ing milyare, king Indombirhen. Migmanay ing Gino, king legwa na akayang binitbit king kayang katawan. Melaguya, uling migdalaya nga pong Gino. King matulid na salita, ing migmana, aliwaing ima. Nune, ing migmana, ing ima, king anak, aliwaing anak, king ima. Ing maka lagu, yapin ing magdalang apong Gino. Ngara. Ewari, maralas tanin darandaman ngeni, nanoing pogi, ngara, presence of God inside. Nung atsuyeng Gino, kimpangatao mo, malago ka, masanting ka. Ing tunel legwan ning Indombirhen Maria, may yakit, uli na ning masanting niya nga kakit kimpanimanman. Pisikal. Nune, uli na ning kayang tapang. Malaguya, ulig matapang ya. Bakit o matapang ya? Ba, may kitangwanan niya kintangkanan ng Diyos, bistama niya naintindihan. Nung makanano malyari iti, yaman kalupa ng Sakarias, mangutang makananong malyari ini, nga ng Sakarias, matuwa na ako. Ingindong birhen naman, makananong malyari yan, kabang ako dalaga ko. O na siguro at niya talagang favoritism yung Gino. Sakarias may pipiya. Ingindong birhen, mig-explain niya kaya yung anghel. Niya siguro nga na ning anghel kaya, Maria, malam ya lubing Diyos keka. Andyang mengutang ya, may pipi. Nune, inisplika na ning anghel. Kasi, keng kay nakana, dalagita ya mo. Agpang ka ring eksperto, teenager ya mo, 13, 14, 15. Makanya niya edad. Niya, marakalya pa iaintindihan. Niya inisplika na ning Diyos kaya. Inisplika na ning anghel, intangkana. Matapang ya, uling balo na, mamiligro ya, nung makitangwanan niya, king plano na ning Diyos. May kompromiso yung sarili ng kapakanan, makanyan man, nga nang sinabi, alipa na ako ning Gino. Asubok may pinamantapangin tao, potang makasadya neng ikompromiso yung sarili ng kapakanan, para keng ikakayap ring aliwa. Nga napiting metong at alasulat, courage is doing what has to be done, because it is the right thing to do. It is the mark of a true hero. Hero ya yung Indombirhen? O naman, alang duda. Uling
matapang yang tinango, bistaman naintindihan. Mekad, kareng pakisabyan ko nung malyari lang sumuyo keng pisamban, ing mumunada pakibat, ay mong, agyo ko kaya? Ay mong, potapo, ako agyo. Ay nano pong gawan. Ay, kadwa niya ita, tango ka pa. Potantinango ka, kanta na muntayong grasya. Nya na ako maragol ko kapaniwalan kaya tangaw sandang the grace of office. Potang tingwanan mo yung obra, tingwanan mo yung kasuyuan, ibiyena ng Diyos yung grasyang kailangan mo, bamong gampanan yung kaya kang obra. Malaguya, uling matapang ya. Kadwa, malaguya, uling masikan niya. Bakit at masikan niya? Kay nakana makanayang mesikan. May nakit nakawaring mama mering atin niyang abs. Mamasel ya, ali. Alaking muscle yung si kanana. Alaking physical. Nune at tsuking kayang pilubluban. Ene belag, ene liglag, ing kayang kakargan. Mabayat ing bibit-bitana. Uling, ing Diyos mismo. Yang atyu, king sepupunana. E mayan, uling masala, nanong maging para sana ang tingimana ng Diyos. Mabayat mamitbit apong Ginoo, pero ene belag, ene liglag, ene binili. Nya masikan niya. O yaning pupulutan tamong aral. I Maria, yang pia limbawanan tamo king legwan. Legwan na manibatan king sikanan, legwan na manibatan king tapang. Malago ka nung matapang kang tatango, libutad ning kasakitan, masakit. Do we have what it takes to say yes to the things that will advance the welfare of other people? Agyumon tango, hanggang pangika mismo may kompromiso ka. Makanyang kong pagbilaban detang magsalita tungkol keng korupsyon, tungkol keng mayap, tungkol keng ikakayap na rin tao, hanggang pangila mismo may kompromiso la. O yaning matapang, ing tapang ang makalago, makasanting. Ing kadwa, malago ka nung masikan kang mamitbit apong Ginoo. Nino reng masikan mamitbit apong Ginoo, ding papagaral. Di kayo pong pengari. Sinabi na rin anak yung, ma, kalago mo? King ka matutuanan, malago ka, uling mabayat ka, bibitbitan, papagaral, anak. Deng maningat ka rin masakit, mabayat ing maningat ka rin masakit. Deng kaibi sana kang maralas pinpureng, maningat ka rin masakit, ilang mumunang mapapatad. Uling, mabayat ing maningat. Ing obrang makarayo, king pamilya, king balen, makanyan man, kakaulanda, masikanla, uling agyudang dumayo para kareng pakamalanda. Ding manungkulan king politika, ting susuyo king iglesia, mabayat yan. Pero nung agyo mong bitbitan, mo lalaglag, mo tatabili, masikan ka. Uling mamitbit kang mayap, mamitbit kang apong Ginoo. Susulunging tapang ang ponsikanan, neng biyasa tamong manalakaran at tango, king masikakayap ring dakal. Titingkad in legwan, king katapangan at sikanan. Ngening daratang kapaskuan, tumaid tamo king indong birhen. Ya, ing uliran ning legwan, ban mayakit mo naman, ing kekatang sariling sintingan at legwan. Amen. Talakad taam para king panalangin, di malda.
I Maria, mapakumbabaya, mitmuya king kasalpantayanan at paneyang makasadyang tupad, king kaburyaning Diyos. Manalangin tamo, ban atularan tayo ingalimbawa ng Maria. Natamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ban ita mo, ang timong balayaning Diyos. Sumulong tamo king pamaglakbeta mo king kasalpantayanan. Kambening pamanayo, ampon tururing pastol tamo. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Banding opisyal tamo king gobyerno. Gawan do ing sablang at yura. Pasulong king kapayapan. At manintun king kasaplala, ring sasakupan do. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Banding lalaki, ampong babaeng, mitagulaling king biyera king Diyos. Maging tunelang talapatutu, king kayaryaning Diyos, king sumpa ampong pangakura. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Banding kayanakan, maging matibela king kasalpantayanan. Mapamye king lugod da, at matatag king kapanayan da. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Banding mayango na biye, amekibat na king panagkat ning Diyos. Makapakirake na laking tula ning lamesa ning Ginoo. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ipanalangin tala naman ding kapatad tamong mayango na biye. Lalo na ri, Senen, Perfidia, Leticia, Erineo, Mercedes, Federico, Chona, Pamphilo, Florante. Ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngeni adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Kambeda rin kaya katang panalangin, personala, kayadwanan, pangaditala naman ding mga tapang makilaban, makibadbaran, king Marok, misasakwil, king Emayap, king politika, king Santa Iglesia, king pamilya, king obra. Antimurin, pangaditala ring kapatad tamong mamitbit mabayat a responsibilidad, katungkulan, king karelang biye, anting pengari, profesional, panungkulan, king balen, oig pa, ingalang hanggang amano mo, mi katawan yan tao, inyang ingnuan na Birhen Maria, pepailalam ni imbiena, king kasuyuan, king plano mo. Atok yan miya sana ingalimbawa na, king pamagsadyami, king panyatang ng Jesus ay anak mo at ginumi. Amen. Na, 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 na.
Manalangin kayo kapatad, baning katang daon matanggap ya arapaning Diyos, igpang mayupayan toto. Tanggapan niya sa aning Ginoo tindaon karinggamat mo. King ikapuri ampon ikaligaya ning lagyuna. King ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. O Ginoo, lingusan may iting sakripisyong alang banking pangayagomi, karing banal a misteryo mo, tumibe lalo ing kasalpantayanan mi, king pengako mo, at kamtan mi ing sablang panenayan mi keka, itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Ing ginuman tabi ake kayongan, At keka antimorin, itasyula rin puso yung, makatas na laking Ginoo. pasalamatan tayo ing Diyos sa ginutam. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat at makakabos ing purian at pasalamatan daga kapilanman at no karinman. O igpang lubos mayupaya, inula ring sablang propeta ing panyatang na at delane ning indombirhen ing sepupuna na kambening pasabing lugod. Di natangyang mumuna kaya iwan na maminyag ban ibulalag at ipakilala ne karing tao. Kinge mo na nung lugod na pigkaluba na kaming tula, kabang pagsadyan mi ang pagmasusya ning misteryo ning pangabait na, ban kanita king panyatang na dasna na kaming makabante at manalangin, kabang ding puso mi, mangapnula king kapagmulalan at kapuryan. Ulinita kambering sa blangkoro ring anghel ning banwa, daralit kami king ligaya mo ngaming ang pupuri. Ikapin ing banal o igpa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtugming espiritu mo, antimoing titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanala nala, at parake kami, gawa na lang katawan, at daya ning Ginoming Jesucristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang loob dinaon imbyena, king pamaylasa at kamatayan. Kinwa na tinape, pepasalamata na ka at pinuri, piraso ne at dinwang ne karing disipulo na at ngana. Kuanan niya iti, ikongan at kananye, itiya ing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo.
Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinuha na yung kalis. Pasibay ang pepa salamat keka. Dinwang ne karing disipulo na at nga na. Kuanan niya iti, ikongan at minom ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakundaya, indaya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kekayot para karing sablang tao. Banketa mi patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, anting kapigaganakan kanako. Yung misteryo ng kasalpantayanan. Inyangin gaganakan mi o mapamakalulong igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraon mi akeka iting tinape ning bye, ating kalis ning kaligtasan. Layon mi pong pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talaka darapan mo, ban sumuyo keka. Kaming ansanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banala Espiritu. Ganakan me o igpa, ing banala kapulungan mong makalaganap king meto yato ban miganap ya king lugod. Kamberang Leo, ing kaya kaming Papa, Florentino, Pasiano, ding kaya kaming Obispo, ding sablang Obispo, Pari, Diakono, at ding sablang susuyo, king banal mong balayan. Kanakan mula naman po, ding kapatad ming matudtud na, king kapayapan. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbiela nangga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos, San Jose, ing banal ng esposo, ring sablang apostol at santo at tinupad king malmong kaburyan kay kaban ng panahon, pupuryan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kay kanganak. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, igpang mayupayan tuto kagum ning banala Espiritu. Pupuryan dakat parangalan, manggaman king alanangga. King kamatutuanan, atintangan legwan, atintangan sentingan, uling melalang tamungan, kargado, King Diyos, King kekatampang tao. Mitmong kapasalamatan kaniti, daon tayong panalangin tiro ng Ginotang Jesucristo kekatam.
Ikabos mo kami, king sablang marok, o higpa. Malugod mo'y pagkalubing kapayapan king panahon mi. Bahan king kasopan ning kaya kang pakalulo. Parati kay mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami. King panyatang ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos. Kayo pa yan, ampon ing ligaya, manggamang king alanganga. O Diyos, sa igpami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia at pamayapan may ampon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan, ing ginuman tabe parati kaya kayongan. At keka antimoten. E kamalyaring maging dala ning kapayapan, nung e kamamitbit ginu, king kaya kang pangatao. King masayang paralan ni Daki at tayo king balang metong ing kapayapan ng Kristo. Kapayapan kaya kongan. With the smell of this body and blood of Christ, the salvation of our souls. Nyoing ginutang Yesu Kristo, ing dela ning indong Birhen Maria, king kayang sepupunan. Mapalad tam, ita mo nga usanan tanggap, king kayang katawan. Gino, ek matampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Tawan at dayang Kristo, dala na katangan sana kimbye alananga. Amen. Dapat ning spiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atyo king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka, may git kis sablambage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapat paulina ning penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man spiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari at tiyuka ka rin. At paksan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana'y paing tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
bundok-bundukan patagan lang, ating sablang tao akit na, pinligaya ning Ginoo, alang pulkot ang makanya, bundok-bundukan patagan lang, ating sablang tao akit na, pinligaya ning Ginoo, pamakilaban mapupus na, di bulag mamanakit na lang, di maklang makaramdam na lang, di pileteterak ning tulong. Walang pulkul tambakan niya, bundok-bundukan patagan lang, ating sablang tao akit na, pinligaya ning Ginoo. Walang pulkul tambakan niya, bundok-bundukan patagan lang, ating sablang tao akit na, pinligaya ning Ginoo. Bukyat kaking mata sa bundok, ipulis ang pamanyahos mo, kumula ka o Jerusalem, nangalaning Ginong Terang Diyos. Bayang pulkul tambakan niya, bundok-bundukan patagan lang, ating sablang tao akit na, pinligaya ning Ginoo. Bayang pulkul tambakan niya, bundok-bundukan patagan lang, ating sablang tao akit na,
Manalangin tayo. O Diyos, sa igpami, biryan mo kaming mengan, karing maligayang kalam mo. Lingusan mo kami, king malasawp mo, ban king pangataglusan mi, king mabilog a pangataw, karing banal na misteryo mo. Papangayin tuliran mo kaming magkamit, king tune, kapayapan. Tiyaduan mi, kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Bukas pong 4 a.m., ding makatutok ilaring Kimbaryo, San Vicente. Ding makatutok naman itang 7:30 p.m. ilaring Legion of Mary, Divina Pastora Presidium at Children of Mary Immaculate Choir. Maragul a kapasalamatan ipayabot mi karing migdaon kaniting aldo, ding ministry of lectors and commentators at church greeters and collectors. Palakpakan tala po. Ing kalimang aldo, paraya ka ring mga lagu, ampong mga santing. Lawin nyo no siping nyo, malagula. Santing la. Wa malagula, masanting la. Nung muna, matapang la. Matapang lang makitangwanan, king mayap at kaburyanan ng Diyos. Malagula, masantingla, nung masikan lang mamitbit, king mabayat, eda lalaglag, eda bibili, nung masikan lang magdalang apong Gino. Ing Gino man tabi kaya kayongan. At keka antimorin. Tanggapan niyo yung bendisyon, ning mayupaya at malugod a Diyos. Ingig pa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapag masusyan, mi daw ne, mena kayo, pakit yu, ing kekong legwan at sintingan. Salamat kin Diyos. Grasyang be, kekongan.